Isteach chuile is mis Mailí in seo ríist. Agus tá mé chun thuras ar timpeall ar mo scoil. Se chuig me mo scoil agus se go hóntaach. Ach chríoh me na daoine logaíonna ach an sin tháinig an maximum go airmar stands. So, níl mór an daoine just dúram wat gúil siúd. Imiátín sa spring. Go raise de dásáil ar an scoil, agus an sin níráach cúpla duine sa scoil. Ach ba siad a leis ar ball. So se tugann se cinna pí a fadar a gan agus scoil. Agus se é an scoil. Tá sé bán agus. Sin an logo beag atá ag an scoile. Agus, well, beidir an badge nó. It's cinna logo tan. So, táim isteach. Se é an Porsche. Finneog go bí me sé fánach le bus prucann siad mud sús ó scoil. So seo é an hala agus tá picturí all an crocht ar mála. Agus seo é seamar an príomhide. Agus seo an príomhide. Tá bláhanna deasa. Agus Boward agus liste na daoine dána. So na daoine, it means dána bíonn siad sa liste sin. Iste sa leabhar le na daoine dána nach bhfuil sin ceart a frí a chríomhide. So ime mud amach, cin áit sa daoine mud ar dús. Okay, is siomar seo. Ach, sinna siomar céanna. Seo é siomar ranga dó. Tá tuile picturí crocht ar mála agus clár dómh agus ceam me sé go raibh tuile rudaon seo. Blachna. Agus daoine. Agus sin seo siomar ranga cethir. Seod listan nógur báide. É mud ar seo. Se mas é. Chil sé. Séimi. Bhí rud a cínta steán nach séimi inis. Chabad é chuir as tá brónarm. Níos am cael mis riocht. Slán. Éile me rifeidir cha mai an alberbaile me féin. Chnig me seo sa hála. It's sin scary. Come a riocht isteach seo. Come a smícail tríd múnsar. Níag sí mé. No, tá sé íontach is mis sin múnsar agus níos ag aondaine go mis sin múnsar agus se. Slán! Come a riocht. Isteach seo. Rinne me termad ar an áit seo. Seo é an nufaig rúnaí. Tá siomra deasán agus bíon duine ag gobar an. Duine ag gobar. Agus se. Sin é an méid ba mé cur leis an scoil seo mail. Ní rá nó an ámán le ach siochnú bhí go leor le cur leis. Agus is se mór. Hello. Ceúil tú. Agus se. Cá mé go leachchas an áit seo. Rafíocha mai an obair Cá mé risiú go mé maach. Go ma tú sa treehouse. Se trich nó freisin. Treehouse all in. Cá ma gáil Susan. Gáil Susan. Ní bhaith sé cin. Yay! Ní rinne me an tíbhaiste ó fós ach seo é an treehouse tá ráhar álainn agus bád rinne mar a thorthaí san sin. Se. Well, feice mé sibh uair cíns eile. Oh. Tá browner spáin mé mahún.
a brnarm ach fi me se bhfuir cinnte le